Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Basobok pulo baliak dengan ambo, Princess Ewis atau Princess Centil. Lah lamo ndak mambuek konten. Patang tu mambuek konten, sibuk mambuek konten si Princess jo Narti si pembantu e nan jahil tu. Jadi mambuek konten kayak giko, iko baru bisa. Patang sadang ndak konsen. Oh, gara-gara si pancilok. Nah, lah mancilok sesuatu yang terpenting dalam iduik awak. ATM, KTP, pitih, HP. Jadi, dampak dari si pancilok tu banyak, harus murus awak sado alah baliak. Jadi, asik dek itu meh awak baru ndak dapek mambuek konten, ndak konsen iyo juo, ndak konsen, paniang kapalo. Jadi, untuk konten sakali ko, ambo pengen membahas atau manyabuik macam-macam sipaik manusia. Aneh-aneh mah nan tajadi. Ambo dek ilia mudiak urang di rumah ambo, yo. Rumah ambo ko antah baa, antah di lanteh angan, antah dek baa, antah dek elok ambo, antah di lanteh angan urang tu. Ndak ilia mudiak meh urang ka rumah ambo ko. Bak kecek meh beko di rumah ambo, yo. Ambo ndak pandai manyabuik urang doh. Jadi urang tu, ambo suruah datang indak, mausia urang ndak pandai. Jadi dari situ ambo bisa manilai banyak sifat manusia. Sudah tu dari pengalaman-pengalaman ambo di lua lai juo. Jadi sifat manusia tu sangat banyak. Ado yang kepo, pengen tahu masalah pribadi urang mulai dari A sampai Z ndak tahu meh. Hei, urang nan seperti itu tu. Dalam iduik seseorang tu ada privasinya, ada bilik-biliknya, ado yang buliah urang tahu, ado nan indak. Ndak buliah awak kepo bana jadi urang tu. Kalau indak bacarito urang ka awak, ndak usahlah awak batanyo-tanyo, berarti nyo ndak mau carito ka awak doh. Sudah itu ado lo sipaik nan manih di muluik, tapi di ati busuak. Di muko awak tu sagak manih, doh peduli, perhatian. Tapi di balakang awak, nauzubillah min zalik, secara halus, secara licik, kok manjatuahan awak, kok mamburuakan awak. Tapi di depan awak seakan dia tidak bersalah. Nah, itu salah satu sifat manusia. Tu ciek lai, ado nan pengen manang surang. Ndak panah maraso salah. Antah utak nan disetel Tuhan seperti itu, antah inyo yang memang ndak inyo mengakui kesalahan. Ndo panah salah, nan salah urang, malah nyatonyo salah tu, ya. Ando panah mangaku salah, ado meh alasan itu untuak membalikkan kesalahan itu ka urang. Itu salah satu sifat manusia lo tu. Sudah itu, ado lo nan dak tahu diuntuang, alah ditolong, bamasalah jo awak saketek. Ndak lai lah. Lai juo urang di ota ni awak sudah lah. Buak awak melok awak ndak lai di ota ni lah. Buak awaknyo. Padahal kok ndak dielok awak ndak kan manompang ka rumah awak tu. Ha, banyak sifat manusia tu, dunsanak. Sudah itu, ado pulo nan iri mah iduik itu. Iri mah iduik, balabiah urang saketek. Banci mancari urang. Ha, tapi ndak amuah gai mangakui inyo iri tu doh. Tapi tando dek awak kalau inyo iri tu, kok lai mah urang manggosip tentang awak disebar-sebaran e tu. Ha, disebar-sebaran ka urang pokok e. Kok lai urang maotan urang yang diirian ko maotan buruak-buruak dah semangat e. Disebar-sebaran e ka urang. Ha, ndak tantu e doh. Kok iyo indak e, kok batua indak e, nan sabuikan urang doh yo. Tantu deh, pokoknyo disebaran e nah. Tu sipaik salah satu manusia juo. Sudah itu, ado lo sipaik manusia ciek lai nan basimada meh, apo nan takana dek dilakuan, ndak paduli, apo sabuik urang tu ndak paduli, salah atau indak, takiajo tu pokok e, nan apo nan takana dilakuan e. Ndak selingkuh e, ndak ngelesbi e, ndak kama e, ndak jadi pareman e, pokok e, salo nan buruak tu dah, nan buruak dipandang mato tu dilakuan e, sadolah tu. Ha, ndak paduli kecek urang tu. Tapi manyabuik urang sontiang. Sobok pandai manyabuik urang doh. Pokok urang iko koko model e, urang iko koko model e. Ha, iko, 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 manyabuik urang pandai. Nah, ninyo apo nan salah dilakuan e, sadolah. Ha, lai lo sipaik manusia nan model itu. Tapi, sipaik manusia yang terakhir ko, yang basobok dek ambo baru-baru ko, iyo bana lucu. Tasombau, iyo bana lucu. Antah lucu, antah aneh, antah unik, antah bodoh paja tu. Masa iyo dek dunsanak gara-gara kepiang 20 ribu, 20 ribu, Maaf ya, bukan ambo merendahkan nilai kepiang. Cuman cara bergaul paja ko, antah dek kampuangan, antah dek bodoh, antah dek iyo bansaik bana, ambo raso ndak dek bansaik bana doh. Ndak mungkin tasong bansaik bana. Mojop, samo lo jo awak banyaknyo. Tapi dek antah dek bodoh, antah dek tipis pergaulan, antah dek kampuang ai nan biaso model itu. Ya Allah, tapakai dek ambo pitih 20 ribu dek Lian nak. Mintak tolong mah mangirim baju dari Junjuang Gadang lo kamari ya. Pokok e dari daerah Junjuang Gadang kamari mintak tolong ngirim baju. Ambo kecekan, dibayar di tempat mah lah, kirim ka J&T, cek ambo ndak. Kiro dibayar dulu. Ah, pitih itu tu tan alun taganti dek ambo, Tuhan. Sahinggo manyang mambuek status di Facebook, bayialah pitih ambo tu, bayialah utang. Partamo kecek ambo ndak untuak ambo doh, ndak mungkin taso bana masalah ambo pitih, jangankan 20 ribu, 50 ribu mah acok manggap ilang. Sudah itu, jangankan pitih 50 ribu, 250 mah panah ambo agiah ka urang. Lai seorang kawan dulu, baru-baru lah, 3 bulan atau 4 bulan, 5 bulan yang lalu lah. Siap kecelakaan nan kecek, siap kecelakaan ya, manyalang pitih ka ambo 500 ribu. Dok lai pitih 500 ribu doh, ambo waktu tu sadang main. Bana-bana mintak tolong ka ambo. Tersentuhlah hati ambo nan paibo ko, nan jahek kecek urang ko, nan busuak ati kecek urang ko, nak gosip urang ka ambo, nan elok-elok ko ya. Tersentuhlah hati ambo ko tadin. Ambo agiah lah honor ambo dek ibo ko, ambo agiah honor ambo samalam nol, ambo mambaok pitih pulang, ambo sanggup minyak oto ambo, ambo mambali lah nol. Ko pitih 250 ah, ambiak lah, jan dibayia leh. Kalau manyalang pitih 500 ribu, ndak lai pitih mah doh. Buliah tanyoan urang, chat ambo secara pribadi, sia urang nan ambo tolong itu, buliah tanyo urang. Iko pitih 20 ribu, ya Allah. Sampai mambuek status Facebook, Tuhan, ibo di paja tu. Ambo raso ndak dek susah iduik doh, cuman dek memang pribadi seperti itu mungkin. Susah iduik ndak mungkin doh, job e banyak, honor samo nyo. Job e banyak lo nyo. Ha. Dikecek dek efek corona beko dak. Sabalum itu lah ambiak status juo, dek indak tahu ambo aso ambo nan disabuik nan ko duo kali dibuek chat ambo jo inyo. Baru tahu ambo aso ambo nan disabuik tu. La ilaha illallah. Kecek ambo namuah mambayia, basobok mah alun jo leh. Ha. Panah e mamain arah ka Simpang Ampek ko paja tu ah. Jauah. Masa iyo pitih gara-gara 20 ribu tu, kau bantan sajauah minyak oto abih 50 ribu ka situ. Ditransfer ndak lah mungkin. Dok lai pecahan 20 salah. Lai pulo pecahan 20. Lah matransfer. Ha. Tu kecek ambo bilo basobok, baru ambo bayia. Kiro e, ya Allah. Ih, antah lucu, antah malu ambo mancaliak pribadi paja tu. Ndak malu ambo diviral, malu ambo mancaliak pribadi paja tu. Apo tu kecek urang 20 ribu? Ambo tu lah nak 2,5 juta pitih ambo dilagian kawan dakek kini ko. Alun barani manyabuik ni leh. Mambuek di Facebook ndak barani ambo doh. 2.500.000 pitih ambo suruah pacik dek inyo. Dek inyo tingga di rumah ambo, ambo suruah pacik dek e. Nah, dek ATM ambo ilang tu, harus ambo tarik tunai. Jadi daripado acok ambo tarik-tarik tunai, ambo ambiak pitih tu. Nah, karena urang ka manarimo tingga 5 ari lai leh. Ambo tarik pitih tu. Dek takuik ilang, ambo cayah urang, ambo suruah pacik lah dek kawan ko tadin. Kiro e dibaok e pulang. Sudah itu ndak ado kabar, di-chat, ditelepon, tidak diangkat, di-chat, tidak balas, tidak di-read. Pertamo di-read, sudah itu tidak di-read lagi sampai sekarang. 2.500.000 labiah. 2.600.000 kurang 15 ribu. Nah. Itulah, ando barani manyabuik di Facebook doh. Ha. Udah itu sipaik manusia tu, sadolah sanak, oi, aneh-aneh, unik-unik, lucu-lucu, mada-mada, mada itulah. Ha. Ando pandai mangecek kini ko leh. Nah, ado lo pitih ambo jujuluah harian ambo dek urang 200 ribu, aniang sampai kini ko 20 ribu, ya Allah. Ih, 20 ribu ambiak status Facebook, elo. Zaman sekarang apa ini? Tipis bana pergaulan ni sayang. Tipis bana pergaulan ni sayang, 20 ribu sampai ambiak status Facebook. Tu ambo sabik ni kalian ya. Datanglah ka rumah ambo. Cuma angek ati ambo pulo ya. Sakik ati ambo mancaliak eh. Ambo kecek elok-elok, mangareh dek lian. Datang ka rumah ambo agiah kau pitih 100 ribu ambo campakan ka muko kau tu, cen. Ha, tibo jahek ambo. Latiah manjadi urang elok tu. Ha, kira-kira seperti itulah bermacam-macam sifat manusia. Ha, lah sampai situ dulu ya, bisuak kok takana ambo baliak, nan sifat-sifat manusia yang lain, ambo buek baliak. Jan lupo subscribe, komen, like, dan bagian yo dunsanak. Sudah itu, jan lupo takan lonceng biar tahu video-video konten-konten Princess Ewis yang akan tibo selanjut e. Untuk selanjut e, mungkin ambo bisuak akan mambuek baliak carito tentang kejahilan pembantu si Princess yang banamo si Narti ka Narti. Tu follow juo Instagram ambo, namonyo Princess Ewis. Thank you, see you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.